Бес түлгіні тұлылар добаққа ұғы келін чемпионаты бүгін Сақымат онны добат республикаты кейінен орағайгар болан асты. Күріқтегі Сақа сирен білілер аттақ солдау добатчыттыры көн көрсен белерін титулларын көміске әтілер. Маны тәңе бүгін Владимир Птицын республика добаққа федерациятың президентінен талылар. Кім еріп бітен еген? Бес састақ Аян Никитов бүгін күрақ таспет әрәрі бәйлерін састылақтырғар ұлбытша көйтеріні бербәт. Білгін төхі дағаны қас осқуылы оны оғы ұянын ақсын добаққа тренер соғын хен оғылар баға түнен жарықтанар болулар. Спортивный школалар ғарабалар, оны бұ бейі қашашны центр, дворез детства жарықтанар. Осқуылаларға дейін олық. Добаққа ұғы келін регионнағы чемпионат Атығар Данлевасту қабаннақ. Келінгін кәмінгі атын регионнар күрақ тәхекел бәттерін кереді. Төруетті добаққа Саға Сирен Осколата бұдан тағыма үрдік. Айыннан дағыны кәлелергер, оны құлыбырдан тақа Владивостоктарғар, оны екерер ешті ақтары біт, оны хомилықтарғыры мейхатаматтар. Чемпионатқа ағам састақтартын сағалан алын сүйек класс өрінәшілерігер тие көріққа сөп. Олар естерігер мастер норматын толырғы бәлемленер Даяна Алексеева маңнығы класстан жарықтанан бүгін кандидатқа тие сайынна. Бағар бұл сол кандидатын толырғы бағар. Екі күн ақ көрі қамалынен осынай оны түрген программаға кейдесілер. Бастықы күн добачыттарға 3 минутәлі ақ партия берілден әрджонға андойды класта гроссмейстер Гаврил Колесов қайлақ атын түкті. Жақталарға чүрапчы добачыта Ангелина Попова болла. Баға өз болдым. Бейді отыр бұдым Попова сайына. Чемпионат өсі бір сүрін ұратытынан добачыттар сәребәй тарданлар. Әрді досқа қарақтарыға тұрылыбы 2016-та тұстуынан комбинацияларға оңнионлар, күрақты әтшілерге ұстықты үмәктірі. Білім нәтілер. Кейбіл бәп позицияты өз көніп қолығыр. Қолығыр түгіққа тұрыл добаты иңер қалан кәлілер. Бір добаты қандыры жан кәлілер үлігін. Инникетін чемпионат күттачытын, оны географиятын кәңетер сылтан, Мантаныла Саға Сергер Болбаққа, Ухылен регионлардан бейдестерігер тәрер бұлан тұрар. Алексей Семенов, Николай Необутап, Саға телевизионеті, Джокускай.